Аҟәа ақалақь ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ианақәиҭтәыз амш азы есышықәса Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҿаԥхьа ашкол хәыҷқәа рҟазара аадырԥшуеит. Абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә зхы алазырхәо ахәыҷқәа ибзианы еилыркаауеит цәыббра 27 закәытә рыцхәу Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа рҿы. Зегьы-зегьы иҟарҵо раҳҳәеит, иҭырхуа рдыруеит, избанда аибашьра еилгеижьҭеи 15 шықәса ҵуеит, аха абри хашҭра ақәӡам. Арҭ рабдуцәа злахәыз, рабацәа злахәыз усуп. Дара ҳара иаҳҭаху убриоуп, убри иалаҳааӡарц, убри иргәалашәалароуп дара. Илаҩеиуа асасцәагьы ирбар ҳҭахуп, ахәыҷқәа рхы шаладырхәыз, абри дара ишырхашҭым, абри шалаҳааӡо. Избанда дара есышықәса абри ҟарҵоит, бзиагьы рбоит асахьаҭыхра, убри адагьы ацәыргақәҵа ҳара иахьа иааҳгаз ахәыҷтәы рҿиаратә центр аҟны иҟарҵо аусқәа роуп, ашколқәа ргьы рхы аладырхәит. Абри аҵараҟәша аиҳабыра еиҿыркаауа усуп есышықәса. Ахәыҷтәы еицлабра рҽаладырхәит ақалақь ашколқәа рҟынтәи ҩыџьа-хҩык асахьаҭыхра иазҟазоу аҵаҩцәа. Урҭ рықәырбыжь шықәса инаркны 12 шықәсанӡа инаӡоит. 15-тәи абжьаратә школ афбатәи акласс аҵаҩы Лера есышықәса ари аицлабра лхы алалырхәуеит. Сара иахьа иҭысхуеит «Аиааира амш иазку» асахьа. Ари амроуп, аиааира амш асимвол избеит. Ахәыҷқәа амҩаҿы мелла иҭырхуеит еиуеиԥшым асахьақәа, ашәҭқәа, аҭынчра иасимволу аҳәыҳәқәа, ҳаԥсуа бираҟ, акәылӡтәы техника уҳәа егьырҭ асахьақәагьы. Иахьа иҭырхуаз асахьақәа зыдҳәалаз аиааира амш ауп. Ас еиԥш иҟоу аицлабра ахәыҷқәа ирыланааӡоит рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабара. Иара убас араҟа икыдын заа иҭыхыз аиааира иазкыз асахьақәагьы. Агәаҳәара змаз зегьы урҭ ирыхәаԥшыртә еиԥш алшара рыман. Агәеизҳареи алахҿыхреи аазырԥшуаз ахәыҷқәа рҭыхымҭақәа ахыркәшарахь ианнеи ашьҭахь, аиҿкааҩцәа ҳамҭақәа рзыршеит, ари амш дара ргәалашәараҿы акыраамҭа иаанхарц азы. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.